Чунтан тухакан салам сӑмахӗсем, чечексем, уяв концерчӗ, хисеп хучӗсем. Республикӑра суту-илӳре, халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен сферӑра тата коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Вӗсем пурте пӗрлехи уява Чӑваш патшалӑх филармонине пуҫтарӑнчӗҫ. Уява килекен хӑнасене чӑнах та чаплӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Филармонири фойере апат-ҫимӗҫ куравне йӗркеленӗ. Унта хӑна туянма та пулать. Республика, Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче чапа тухнӑ ӑстасем хатӗрленӗ паха ҫимӗҫе астивсе пӑхмасӑр епле чӑтайӑн-ха? Йӑлтах хамӑр тӑрӑхра ӳстерни, кӑмпи чӑваш вӑрманӗнчен, ытти пахчаран. Эрешлӗ тумтир тӑхӑннӑ чиперуксем сӗнекен чӑваш апачӗпе ӗҫми умӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Курса хакламалӑх вара пур. Тинтерех акӑ пирӗн кондитерсем Кӑнтӑр Европӑри Салоникинчен ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Чӑваш тараватлӑхне кура ҫынсем пирӗн культурӑна хак пани пирки манас марччӗ. Паян кирек мӗнле уявра та чӑваш апачӗ хисеплӗ вырӑн йышӑнать. Трак енсем ав ҫӑварни йӑли-йӗркине хисеплесе темӗн тӗрлӗ икерчӗ пӗҫерсе килнӗ. Паян ир-ирех тӑрса блинысем жарить туса кашни блины кашни кунпа, мӗншӗн тесессӗн 11-мӗш мартран пуҫласа 17-мӗш март таран пирӗн Масленица текен праздник пырать. Вӑл кашни кун урӑх тӗслӗ блины пӗҫерсе ҫимеллине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та эпир ҫак празднике хамӑрӑн ҫак эрнене халалларӑмӑр. Тунти кун, ытлари кун, юн кун, кӗҫнерни кун, эрне кун, шӑмат кун, вырсарни кун мӗнле блинысем пӗҫерсе ҫимелле, ҫав блинысен рецепчӗсемпе эпир блинысем хатӗрлесе килсе халӑха ҫитерсе кӑтартса савӑнтартӑмӑр. Вӗсем пирӗн тӗрлӗрен тӗслӗ рецептсене ыйтса пӗлчӗҫ, пирӗн пата хӑнана пырса курасса шантарчӗҫ. Суту-илӳпе апат-ҫимӗҫ тытӑмӗ юлашки вӑхӑтра вӑй илсех пырать. Ҫине-ҫине кафе таврашсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫӑвӑрӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем ҫинче паян пысӑк яваплӑх тиеннӗ. Чи хастаррисене уявра наградӑсемпе чысларӗҫ, хисеп паллисем пачӗҫ. Ольга Григорьева, Игорь Поручиков, Леонид Клейман, Республика.